Sekretaris Daerah Banjarmasin Ihsan Budiman akhirnya resmi dilantik di ruang Balai Kota Banjarmasin. Bahkan karangan bunga berisikan ucapan selamat pun sudah menghiasi halaman Balai Kota Banjarmasin. Sehingga sekda definitif ini nantinya bisa mencarikan solusi untuk memberdayakan instansi terkait dalam mengatasi persoalan banjir yang telah terjadi di Kota Seribu Sungai ini. Nah, pemirsa, berikut habar lebih lengkapnya. Sekretaris Daerah Banjarmasin Ihsan Budiman akhirnya dilantik Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina di ruang Balai Kota Banjarmasin, Jalan RE Martadinata, Banjarmasin Tengah, tengah hari Kamis 9 Desember 2021. Sebelumnya, Sekda Banjarmasin terpilih tersebut diwacanakan dilantik pada tanggal 1 Desember 2021 lalu. Bahkan karangan bunga berisikan ucapan selamat pun sudah menghiasi halaman Balai Kota Banjarmasin. Wakil Ketua DPRD Banjarmasin Muhammad Yamin, wayah ditakuni Prima TV usai pelantikan, mengucapkan selamat karena pemerintah Kota Banjarmasin sudah memiliki sekda definitif, walaupun sebelumnya terjadi penundaan pelantikan. Politisi Partai Gerindra ini berharap sekda yang terpilih wan telah dilantik ini secepatnya melaksanakan tugas lantaran ada beberapa kepala SKPD yang masih dipegang oleh pelaksana harian, sehingga masih belum sepenuhnya bisa mengambil keputusan. Sedangkan permasalahan di Kota Seribu Sungai ini saban hari terus bertambah. Salah satunya genangan banyu akibat luapan banyu laut wan curahan banyu hujan nang merambah hampir di lima kecamatan di Kota Seribu Sungai ini. Sehingga sekda definitif ini nantinya bisa mencarikan solusi untuk memberdayakan instansi terkait dalam mengatasi persoalan banjir yang telah terjadi di Kota Seribu Sungai ini. Muhammad Yamin menyatakan, dengan jiwa muda yang masih dimiliki sekda definitif akan semakin mempererat hubungan legislatif wan eksekutif. Dan dengan kepemimpinan nanti sekda baru ini, dengan jiwa mudanya mungkin lebih semangat nantinya. Itu harapannya bisa-bisa nanti pemerintah kota dan DPRD dan seluruh stakeholder nanti bisa bersama-sama menjalankan roda pemerintahan kota yang menjadi lebih baik ke depannya. Yang harus dianukan oleh sekda ini di awal-awal ini sebenarnya apa, Pak? Yang pasti dulu kita lihat ya dari pemerintah kota yang sudah, sekda yang sudah baru dilantik ini kan, karena masih banyak dinas-dinas yang belum memiliki kepala dinas yang langsung. Nah, ini salah satu PR juga karena salah satu kepala dinas ini kan sangat penting dalam hal untuk menjadikan, dalam menjalankan pemerintah kota. Nah, jadi harapannya nanti siapa pun yang nanti kepala dinas atau kepala dinas yang ini nantinya itu bisa bersama-sama dengan sekda yang baru untuk menjalankan pemerintahan Kota Banjarmasin ini menjadi yang lebih baik ke depan. Muhammad Yamin menambahkan, kehadiran sekda definitif ini tentunya menjadi energi tambahan bagi pemerintah kota untuk turut bersama-sama menyelesaikan visi wan misi wali kota wan wakil wali kota Banjarmasin.